Balik lagi sama kita ya di konten yang agak berbeda ini. Seperti bobo mistis kepala buntung gitu. Baik kalau udah nih. Jadi kita mau apa explore aja, explore aja. Kita nggak nyari penampakan, nggak nyari apa-apa ya. Cuman kalau mau muncul nggak boleh. Nggak boleh. Kalau mau muncul jangan nih gitu kan. Kalau misalnya kalian dimana, kita ini lagi di Sangga Buana. Nggak, kita di hutan di tropis. Di dekat itulah di dekat Pereng. Ini banyak suara motor, maklumin aja karena emang dekat Sentul ini. Ada banyak orang Pereng. Rosi lagi latihan ya, Rosi, banyak balapannya ya. MotoGP kayak gitu sama Jaipong. Ya. Jadi gitu aja. Ya gimana lanjutannya gitu ya. Kita muter-muter aja keliling-keliling di sini, ada apa kita lihat nanti ya. Oke. Ikutin terus aja ya. Ditunggu. Let's go. Hai, let's go. Ya, ini udah di tempat yang kedua ya. Kebetulan di belakang kita nih udah ada pohon. Dulu nih katanya di sini tuh ini banyak yang mainan. Anak-anak kecil main ayunan. Tapi nggak ada ayunannya. Ya, emang kayak gitu ya. Pegang. Ayo ngomong. Nah, terus di sini juga dulu katanya ya banyak kejadian yang membuat kita tuh merinding gitu. Biasanya katanya di sini tuh dulu banyak penampakan. Sejajar. Sini munduran ngapain sih? Lama-lama maju. Anjing lah. Sejajar. Anjing kaget boy, kata-katanya. Ya bisa sabar. Ingat kita di Sangga Buana. Iya. Jadi emang jadi kita nggak perlu takut sih ya, karena ini dekat pemukiman juga. Jadi kalau kita ada apa-apa, kan. Apa nih? Kenapa? Nama siapa nih? Aku Dono. Dono. Bukan Andre. Tinggalnya di mana? Dono tinggal di sana tuh. Di mana? Misalnya, Kok masih kayak anak kecil suaranya? aku 64 tahun. 64 tahun kayak gini dong. 60. Kegedean atuh. Mau pulang nggak? Aku mau pulang Joyong. Aku nggak tahu rumah. Mau pulang. Udah nih. Anjing gue apaan boy tadi boy? Tadi jelasin tadi kamu berkomunikasi sama siapa? Dari saya sempat berkomunikasi sama penduduk sini. Memang katanya di sini tuh puluhan tahun banyak yang merajalela. Seperti kita kena juga ya dapet seperti juga. Apa namanya dorongan paku bumi dari paku bumi anjir dan masyarakat yang mulai mengganggu pemukiman kami, katanya gitu kata si Dono tadi. Iya. Mungkin lebih tepatnya coba kita komunikasi lagi. Coba nanti kita komunikasi lagi sama yang lain gitu. Iya, coba. Di sini baru ada Dono tadi. Saya mencoba ingin merasuki lagi lebih dalam. Dia yang kena cuy. Ini siapa Bang? Ini siapa ini? Ini kita bisa lihat langsung aja komunikasi kita. Astagfirullahaladzim, matanya putih. Matanya putih sama dia. Matanya putih ya. Ini langsung ditiba sama dia. Unyil. Unyil ini umur berapa Unyil? Unyil. Buset tau. Iya. Unyil. Umur berapa Unyil? Unyil kata lu. Unyil. 2 tahun kurang Ya Unyil. Kamu sudah berapa lama di sini Nyil? Sudah berapa lama di sini Nyil? Poga mana? Hah? Poga nggak di sini. Poga lagi. Udah nggak ada. Unyil, kamu harus ikhlas Unyil. Teman-teman ada berapa di sini? Unyil? 11 anjing, jangan kayak gitu lah. Jadi kalau dengar sesuatu diam aja sendiri lu aja ya. Jangan gitu. Kenapa? Enggak. Tadi lu hilang. Tadi apa lu? Tadi siapa? Sendiri apa? Jangan. Tadi gue kena. Tadi gue komunikasi suara motor boy. Tadi gue komunikasi sama Unyil. Emang ya Unyil gitu. Tadi gue memang menarik sesuatu terus masuknya ke dia. Unyil datang ke dia. Kok Unyil anjir? Unyil ngapain? Iya tadi mereka datang. Nggak tahu dia mau ikut. Aduh anjing, panas kaki gue anjing. Kenapa? Panas kaki gue. Enggak. Lanjut. Ada cabai anjir. Kayaknya emang di sini sudah kurang kondusif. Kita lanjut ke sana, tempat sana ya. Ayo coba. Terus siapa lagi anjing? Terus.
Ya, Jadi spot ya ini spot terakhir kayaknya buat kita terakhir. ya. Karena memang dari tadi kita udah muter-muter ke tempat dan sepertinya jangan kayak gitu. Jangan kayak gitu, sumpah kesel gue dah. Jangan kayak gitu lu kalau udah itu denger sendiri aja, jangan di sini. Ntar aja di rumah gitu. Iya. Gue juga dari tadi diem-diem aja. Jadi ngomong. Ya, jadi tempat baru ini saya akan mencoba berkomunikasi Sama orang-orang baru di sini, guys. yang lain. Langsung sepertinya siapa ini siapa? Aduh. Salmat. Aduh. Ini siapa? Sudah saya buka dulu. Mata Batak. Ini siapa? Sebutkan namamu. Saya Sumo. Oh, ini Sumo. Ini kamu di sini sudah dari tahun berapa, Pak? 60. Kalau boleh tahu ini namanya siapa ya, Pak? Ronggeng. Sumo siapa nih Ronggeng? Dia Sumo tapi bisa nanya Ronggeng. Aduh. Bapak di sini betah, Pak? Alhamdulillah. Teman-teman Bapak ada berapa, Pak, di sini, Pak? Itu ada di sana. Enggak usah ditunjuk, Pak. Sama sini juga. Oh iya, ada. Ini belakang kamu. Iya benar. Saya bisa merasakan sesuatu memang. Kamu mau Saya mau teman-teman. dulu. Oke, boleh, Pak. Jadi saya langsung cabut aja bapaknya ini karena memang sudah Saya tidak. mau keluar dulu ya. Ya, boleh. Kenapa, Man? Boy? Si Hilman tadi baru merasakan sesuatu karena saya telah berkomunikasi dengan dia. Ya. Kenapa, Man? Cerita. Katanya sumo ya. Sumo. Dia Pak Ronggeng ya. Dia atlet sumo. Cuman ada di sini 60. Dari tahun 68 juta. Dia suka juga balapan. Suka balapan. Berat atuh mobilnya. Suka balapan. Itu kan Sumo enggak sumo. Ini gue gini tuh. kagak, boy. Langsung gimana? Oke. Gitu aja sih. Yao. Ya. Yo. Seperti tadi kalian lihat kita explore dari sini udah mencoba berkomunikasi juga dan mereka sebenarnya akrab dengan kita karena memang kita tuh mengganggu. Kita diterima di sini. Terima kasih kepada Unyil, Dono dan Ronggeng yang telah welcome kita di sini. Dan awal teman-teman yang lainnya yang belum bisa masuk ke dalam video kami ini. Nanti aja lah. Tai sih, diem aja lah. Udah makanya capek. Tahan. Ya. Jadi terima kasih ya buat semua yang udah nonton ya. Jangan lupa like, komen juga karena memang di sini seram sebetulnya. Dan juga jangan lupa di subscribe. Kalau kalian mau kalau kita mau horor kayak gini lagi, bantu like dulu like ya. sampai 20.000 kita bakal buat lagi 1.000 aja. Jangan kebanyakan. 50 aja 50 like deh ya. Soalnya kita masih cetek, Pak. Ya, oke. Thank you Buat kalian, dadah. Dari kita